Las canciones que nos marcaron la vida son aquellas que sin saberlo nos salvaron. Sean bienvenidos a este nuevo análisis, la canción Accidental Lover. Esta canción del género disco de larga duración fue parte importante de las producciones de la agrupación Love and Kisses de Alec Costandinos. Esta canción que fue parte de la noche de disco y que seguramente muchos de nosotros las bailamos por 10, 15 minutos porque era una canción de versión larga que consumía la parte o el lado A o B de un vinilo. En su mensaje, la canción Accidental Lover, amante accidental, hace referencia a una relación que surge de manera inesperada y no deseada. La advertencia maternal de aquella época de no hablar con extraños, estamos hablando de los 70's, lo que establece un tono de precaución y desconfianza que siempre nuestros padres nos avisaban: no hables con extraños. El amante accidental irrumpe sin ser invitado, causando confianza y conflicto emocional, revelando una vulnerabilidad y un deseo de conexión. Esta dualidad en este tema, recurrente en la música de Love and Kisses, explorando las profundidades del amor y las relaciones humanas con una mezcla de sinceridad y dramatismo. Eran los temas que prevalecían en las canciones del género disco. Hazme llegar tus comentarios, cómo viviste esta canción, y no lo olvides, el que escucha buena música siente que su soledad de repente se puebla. Soy Javier Noviembre, apóyame con likes, suscripciones y no olvides que al mal tiempo, buena música. Hasta la próxima.